Original Nepman in Philadelphia. Chiwamba. Ndikagwira ntchito ya Mbuye wangayo Ndizalandira kolona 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 Ndizalandira kolona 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 Ndizalandira kolona. Pamapeto pa zonse tidzafika ku mudzi wathu kukumana nayo mfumu ya mafumu ya chilungamo. Ndachita bwino mtima ukugunda ndidzadzifunsa, ali kuti wanga kolona ya mfumu ndidzayifunsa. Unapirira ku mayesero imayapa, chizindikiro cha mtanda unali nacho khala yapa. Unalolera kusauka kamba ka mtanda sunthira yapa, angelo nonse ombani m'manja. Pamene kolona akuvekedwa wanga mwana, ndikulindirira langa tsikulo lomwe adzapukute yonse misonzi, kukwera kwa mtengo kwa zinthu, ulova njala nandiyitana, okalandira wanga kolona. Kolona, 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 Ndizalandira kolona. Mlonda nthawi ili bwanji, kunja tsopano kuli kucha. Owerenga khala maso, wanzeru apenye dzuwa, zizindikiro ndezukwana. Zachuma kusokonekera pa dziko lonse, madzi kusefukira nthawi zonse, nkhondo zoopsa posepose. Mutanganidwiranjinso ndi dziko, mutamandiranjinso maphunziro. Chuma sichingakupulumutseni ku mkwiyo, ndi nthawi loliyatsa wa kwa Yesu liwiro. Uku tikufuwula ndisungireni kolonayo, ndikamaliza ntchitoyi ndidzalandira. Olema ndi othodwa idzani, ovutika nthupi odwala chirani, anjala osowa chiyembekezo fikani. Yesu manja watambalalitsa pa mtanda, mu nyengo zovutazi kufuna kukumbatirafe. Kuli mphoto kwa yense oyima chilili mpaka kumapeto. Sitikugwira ntchito ya bule, atisungire kolonayo, tikamaliza ntchitoyi tidzalandira.